I oms di Efraim si derin dongje e a passarin il Jordan in direzion di Zafon e i diserin a Jefte: Parcè no sêstu lât a combati i Amonits cence clamânus ancje nô a dâti une man? Cumò ti din fûc a ti e a la tô cjase. Jefte ur rispundè: O vevin une vuere acanide, jo e la mê int, cuintri dai Amonits. Jo us ai clamâts parcè che mi dessis une man, ma vuatris no mi vês deliberât di lôr. Cuant che o ai vidût che nol vignive nissun a dâmi une man, o ai fat un riscjo, mi soi butât cuintri dai Amonits e il Signôr mi à metûts tes mês mans. Parcè vignîso alore cuintri di me cumò a fâmi vitis a mi? Alore Jefte al clamà dongje ducj i oms di Galaad e al tacà vuere cuintri di Efraim, e la int di Galaad e vincè Efraim. Chescj ur disevin a chei altris: No sês int vignude di Efraim, vuatris Galadits, ma framieç di Efraim e framieç di Manasse. Po dopo Galaad i taià a Efraim i vâs dal Jordan, e cuant che chei di Efraim che a scjampavin ur disevin: Lassimi lâ di là, chei di Galaad ai domandavin: Sêstu di Efraim tu? Se a rispuindevin no, alore ur disevin: Po ben, prove a dî Sibolet. Chel altri al diseve Sibolet, che nol jere bon di pronunciâ compagn di lôr. Alore lu brincavin e i taiavin il sgrasalâr dongje dai vâs dal Jordan. Ta chê volte a lassarin la vite 42.000 oms di Efraim. Jefte al judicà Israel par 6 agns, po Jefte il Galadit al murì e lu soterarin te sô citât in Galaad. Daûr di lui al deventà judiç in Israel Ibsam di Betlem. Al veve 30 fîs e 30 fiis, lis maridà tal forest e al fasè vignî di fûr 30 brûts pai siei fîs. Al fasè il judiç in Israel par 7 agns. Po Ibsam al murì e lu soterarin a Betlem. Daûr di lui al deventà judiç in Israel Elon di Zabulon, che al judicà Israel par 10 agns. Po Elon di Zabulon al murì e lu soterarin a Aialon, te tiere di Zabulon. Daspò di lui al deventà judiç di Israel Abdon, fi di Ilel di Piraton. Al veve 40 fîs e 30 nevôts, che a montavin su 70 mussuts. Al judicà Israel par 8 agns. Po Abdon, fi di Ilel di Piraton, al murì, e lu soterarin a Piraton, te tiere di Efraim, su la mont dai Amalecits.